Chris ndagusabye umwe mu amagogo unjane kure bishoboka kuzobukoze ngira kwanza habaye iki ejo natashe nshikira ku nkoni yarankubise mbomanya n'ibihome maze nzana kwa muganga ashasubira muri kwiryamira sinabonye burakeye nkunda gutelefona uzi kungarukira Chris wakoze cyane kubutse abantu mwana musanze muzina oya gusa umuhungu ngo ndamutse nsore hano ndakutse Chris uramenya ko twaje hano oya ahubwo bari bambwiye ko ari mugenzi wanje dusanzwe dukorana agwariye hano ubwo rero naje hano ndiko nderaguza ndaba hano yo bagwariye niho namubonye tiana aryamye hano cyavuye kandi amuzi ko vyagenze. Okay bashe ejo yatashe mu ijoro cyane acahura n'abasuma baramukubita bamugira intere je nahamagawe n'abantu bari ngaho ndamutora ndamwiruka ngana ngaha kwa muganga ahubwo sheri ufata agaciro guteguriye ahubwo reka je mbandanye mwebwe turasubira Sì, già non era che ho casa. Okay. +25769369693 +25769369693 +25769369693 +2576936. Quando è buona mi hoşaş. Oui, t'es. Merci bien. Allô? Chris. Etienne. Chris. Chris. Tiana, namahoro. Ecco Chris. Kuko yihutse kundaba. Wowe uzi ibyago ndikunda cyane. Tiana, uzuza uragerageza gutahura umuntu. Ni wabandanye uzana ubwo bwoko bwawe nzohita ndakubloka kuko ndabona ugo munkwegera. Chris, umwanya hagati y'ubupfuzi kandi ni wowe nyine nizeye ko ushobora kwankura. Ndagusabye uze kwiganira uko bimeze. Kumbe ni wowe icyo wamfasha. Please.
ndahana atawushobora kukubona uba nkwiyo twivugana sinzongera kukugora. Okay, ndongera address basi ndaza kuza. Inzu wanzanye muri yande. Urisi twatekanye? Chris. Narahunze inyamaso. Ubiva ntaza hondi. Ujya kuva mvuye kwa muganga naciye ndondera umukomisiyoneri andondera inzu mwibanga. Naciye ndamuturukana inzira hano. Burya haba ndahabaje nyine mu rupango rwose wabonye. Uzi cyatumye ibi byose nuko nari maze kumenya ko hari kandi Chris babizi kuri isi yanje. Ndagusabye unyemerere ugume ngaha twibanire nta numwe azomenya yuko turi ngaha. Nihanagira uzo tubona nca kwigira kure yawe. Ntugire ikibazo cy'amafaranga ko amafaranga ndayafize. Ubutunzi bwa data bwose nje nabusigaraye. Papa we yarapfuye? Ni inkuru ndende. Reka tubyihoze ntitubitebeko. Ahubwo mbwira ko wanyemereye ko tugumana. Ntangure nishimye. Nda kuvugisha amajambo menshi kandi kongere utabandanye tuyaga uri muri muto. No. Reka mbanze muri iki niko ndanwa. Ninahise uraza kunyongera nta kibazo. ndakwinginze sibyo?
kubera ko utafashe inzu yaguze. uko bingana kose ndeba namwe nawe barumva bari inzu y'igitangaza cyane. Uwo mukobwa gezaho iyo mitoma yawe wavingirira nabi ndakwingiza umbabarire. ahubwo ngihongeza volume dusare tuje mu bijuru. na rimwe impongo yigeze isiga umuhigi. Naguhize kuva kera ndanagutsindira ndagushira mu nzu yanje. Ni gute wibaza ko ushobora gutoroka ukasiga? Igihe cyo kwa muganga niho nabonye neza ko wa mugabo wa Vanessa ari we Chris wahoze urota. Kuko nabonye ukuntu muhoberana ukamuririra mu bitugu. Nabonye utorotse ukarara hanze kabiri. Canda keka ko umupango wose mwapangiye hamwe. Nanje canda mushira ko mudoriye. Amunde abira ku ntambwe yuriyo yose ateye n'ahantu hose agiye. Kuko nari ndabizi neza ko we mutegereza kubonana. Bro, jewe nta kintu napanze n'umugore wawe. Ibi ni sanganya. Wa mugabo wewe ndeka na jambo nkeneye kumva giwawe. Jewe ndi kumvugana n'umugore wanje. Edahirwe ngo usohoke twivuganire byo mu rugo rwacu. Nta munyagahinga dukeneye ko avyumva. Musore wewe nta kintu dupfa ndetse nta n'icyo no guhora. Uyu mugore ubona namukuye mu rugo iwawe atanshaka kandi ndabimenya neza ko atanshaka. Umuvyeyi wiwe yaramumpaye umukobwa ararahira. Ariko papa we yamaze gupfa niwe yaje kunyisabira ngo ndamurongore nkagira ngo n'urukundo kumbe yaraje kungandakura.
Jeri, zana karahuri dusangire ji. Hari ikintu ushaka kukubwira. Ngenda kumva sheri. Je ntabyo ushaka kumva. No. Kazana karahuri. Wofu umunwa dukeya gusa. Kubera nshaka tuganire nawe turiko turano twese. Duga kujamba ngo wanje takumva. Ariko gasheri. Ko nakubwiye ko nshaka ko dusangira. Naho waruje wizaniye ji. Wari kuvyita gusangira. Okay. Inwa rero noneho. Hama ndakubwira ico nifuza kukubwira. Ndasira usingo. Nize nkuzo ndazihevye. Bayigi kintu nk'iyabana. Tiana. Ushkuftina ku bintu biri seriye. Icara ngaha. Kandi umwiyo jindi ko ndakubona. Ubu nyene kandi. Okay. Ngeze ukuri. Ni kubera kushaka kunyica. Niki kintu kiriko kirabigutera. Basi kuna nameza atana heze. Je nawe turi kumwe. Gufu muvuga yuko ndambiwe. Ngira. Nkanyici umwana. Ngakwinde umuhungu nakunda. Nico gituma abantu bose bangambaniye. Bagatuma nkura yijyanda. Bose bategeza gupfa. Hari hasigaye wewe. Papa vyanyoheye ko ndamwica. Uko namunziwe. Nico gituma nawe nteme gushinganwa nawe. Kugira ngo nkukunda kwica. Ubu uravyumvise. Nica rero. Nica n'ubundi narapfuye. Kubona abana n'uwo nakunze. Ndumfu yigendera. Humura jewe sidakwica. Jewe sinokora icyacu bwicanye nkawe. Kubera ikintu kimwe cyonyine.
kubera ko mbana n'umuntu nkunda. Ikiza gusa nuko menye ko washaka kunyica. Ikindi kandi kuva uyu munsi ubaye imbohe yanje. Kubera ko nshatse no gutwara amaboko y'igipolisi. Kubera ko wiyemereye kare we wishe umuvyeyi wawe. Bangambaniye bagatuma nkura yigenda bose bategezwa gupfa. Hari hasigaye wewe papa byanyoheye ko ndamwica uko namunziwe. Nicyo gituma nawe ntemeye gushinganwa nawe kugira ngo nkukunda kuyica. Subira mu bikorwa byawe uri kurakora. Utware n'ubwo burozi bwawe.